Devid murasing kriya. No, Devid murasing kriya sih. Devid murasing kriya no. Oh lama wo kosto kain nih himai nih satu nih mau nama teh ini nih himai tong nih sakha bener kamu di tangan nih. Bwkha no, bwkha nango. Norak posuni zona mau ini, bwkha holong ini makan baik bwkha kain ka. Salsa maise tong nih fide, salsa lama yo yongkha baik warga ini fide sih. Devid murasing tamu jole tongai ba tinio boti perasaan bogi busuk samuklai tong bini sagno sudah sacrifice klaikya sung semen jotono agar to dili himbui thangle coba asuk sohsia joto borok klaimia piaba o borok menang Devid murasing tinio 2 mas kato tui himbui tong tabuko agar to dili pedal yatra ti perasaan man thaino dili wo central kok sanani bagui tama jole tongnai aso kosto klai bini sakno bini buma bufa big busa nok nukung bini sakno suda tini sacrifice klai ti pasane bagoi man thai mada manana tini wo aso kosto klai himbui tongman jora wo chini ti pasane bishna baksali dar borok bono kubang ma kok sau buthana kok sau buini borok to san sau buini borok baksa tini mili woi bono sau abai kok jetemte namungya baksa ba tiket mana boi klai kan sau at least abai kena ke joto borong jol jangnai tino Devid murasing simbo ya bin jagao bui ke jol jangnai tam ke bu asu tino tipasan boi bukha nawai tini samuklai dong bin langma jekon dikon choi thangmano piaba asu kosto klai tino bo tipasan boi samuklai tongphan se tini bo chin tipasan ni ko jon baksa hamya borok rawe abai ke hamya sajo tang bo obuche dukon nang jangnai abor boi tino Devid murasing jol jakha tino tiprasan boi busuk kosto klayoi jora macha ya kamke manung ya matuku ya sori kosto haipan tiprasan boi tin samuklai dongbo asuke tiprasan bagoi sacrifice klaiman ya gulo phanchi tabu bo chin tiprasa ni bisingono bono haimi dongba bo oboshe jol jaknai khnai nedi Devid murasing baike jol jakha botam sakha khnai nedi kahamno asuri khima kene ang leader di perasaan bagi coba kene no bothare mane nosto kene tawan sobe si angor kaham ke sini wesi lupuro kaham ke sini wo sinna nangnai ang jarak kudu to paragano baik khimna ni target nanai borok bai norok jogajog tong ni ang khaka yesi norok borok bai jogajog ni ang khaka yesi norok borok bai jogajog kre ngake anak baik khim kene nor khimnan sokran to kene non yak kering akan orang asli anak kami asagla non joto step by step comment tenor joto step by step activities ang follow kai kung nasi do phani bagai jere kriman ngake do phani bagai ker usu from khogwi ni sap wene stagi nei lai man ni wan sudai usu jesu kan kolom tun khogwi nei ka khre beri man ni wan sudai Devid murasing kriya no Devid murasing kriya isi Devid murasing kriya no. Oh lama wo kosto kain nih himai nih satu nih mau nama teh ini nih himai tong nih sakha bener kamu di tangan nih. Bwkha nango. Norak posuni zona mau ini bwkha holong ini makan baik bwkha kain ka. Salsa kain nih himai bugi nih bidang baik. Salsa maise tong nih fide. Salsa lama yo yongkha baik warga ini fide sih. Oke, kazan takti bosong langsung hanai ani YouTube channel lo. Jotan semano kini borong Devid murasing bo ungnya pano di mas kasa Sri Lanka agar tulatu dili pedal yatra hingga ba bin man soba dili thamai chin tiprasan kok sangan bagoi bui kubang ma abon tui kubang borok bona hai masaka at least bui ni bosong borok sapono angkun dukun angkal kamu angli sak pai dang sanai ya bacin tiprasan bisingono bono tabu bo paksa borok hamya sanai tongo dili thang tang manai tong buba grasi thango maya bo thang tang manai tong mane kubang ma borok bono tiprasali dan bisingo kok hamya sanai tong yaba ang sanang mujongo moji mantu moji maya bo dili thango bujora tuiman manya abo borok ge phiaba tin tiprasani bagoi shesa to khlaigeble norok tam chesta khlaigeba at least boto chesta khlai tongle abon bagu u bahai jora ke bang ko ge chung bono naidi bin sacrifice busu khlaigebo chung joton saiman bini yakung busuke kuka yakung yapatola thui phaikya
ustruk ungkha kangpe mai masaya manungya phiaba tabuk bo yakriable tabuk bo kipliable bo jodeno tikin bagino obai khlaini hingke bo haino suprungna hingke tini wo asok kosto khlaioi tini wo bo himna nangla khomble kubangma lama tongo phiaba tini wo naidi bo je tabuk bo agartala to dili bo je himnani boi je choba khlaimani ang sa obo joto borok manya joto leaders maya abo hai o samung je kaisa kwrak bo je choba naharmani aboni boi chung borom nina nango bono dili thangoi busuk jora tui success no abo chung joton saimya tobe bo chesta khlai tongo sin tipasa ni bagoi tipasa no hamjakmani bagoi abono chung support rinani sina nango ang asung sanai jotono hambai tipasa igilok tu